Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 13 tarík Epril 2025. Ónorari Rohingya AMCN ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah bekkúnore gom rakók. Fozoror nomaz foijjé de íba Allar zimmar uore. Ín bekkúne zano. Toh bekkúne foribálla kucíc goijjó. Duniyar mazé sobse behétor ham, beci barik ham, beci barik. Yián óilde nomaz foron. Manúic uggúaye beci gunári goijjé, beci gunári goijjé, beci gunári goijjé, yián óilde nomaz no fore. Keén? Yián óilde nomaz no fore. Yáttu baró gunári manúic íballa kiccú nái. Uggúa musolman ói baade. Há? Allah bekkúnore sóiyi din mozin solok. Amin. Foila cúrut, muúmikká, añára decót hoi faro beggúne, bini dánor nara zodi kuijjar tolar mazé dile, baire awa. Zun zulai zodi bec mikká zot dile, tóile, ul beci fuçe. Hotá, demakot loi fara goríbo. Keén? Murubbi ókkole siniba. Bini dánor kér zodi boijjal zodi dina háille, nara óile haçiyóre kuijja tolar mazé dibo agottí. Porodecót zará foida óiye na kuijja siniba, boijjalo no siniba, kuijjó no siniba, tolayo no siniba, bedicó óibo. Murubbittú fusár goró. Te en hoilé, zetté zun zulair mazé beci zot dibo, e sular mazé cúndor cúndor ul neelibo. Ul íba háile insanottú, insanor gurda, kila, mila, gila hoóde zi maincóttu beci foóñsi zargói ehón, Allaye hodún maincóttu foóñsai féler. Allaye biyaram yián ducmonor uddá no douk, zaráre diyé taráre Allah rahámot goró, ó Allah taráre tuñí rahámot goró, ín loi félo. Allah kobul gorouk, amin. Toh añárattú kiyór acá? Ulor acáye boijjal di 3 mac age lotiwa. Ho mac age? Horainna, dán darot tomade nara haçiyóre 3-4 mac fán, mehénnot goríyore kuijja mari dán haçi 3-4 mac lage ín goitté. Yá lota, aró 2-3 mac baade zun zulair mazé, 5-4-5 mac ólla acá, añí tuáñra éilla acá goró kissú, endilla mozbut ekkán cis asé, añí tuáñrare lob fai. Añí hotá banai de báico. Kiyá? Kuran hádisor baade hotá ziín asé, ín beggún banawot. Ín ki? Ín banawot. Kuranor de hádisor hotá baade asé de ín beggún banawot. Sóiyi uddá banawot. Keén? Manúic uggúa moijjé, noiya hotá hoó foré. Banaiyóre hoó foré. Tóile, maincé to bout zone bout dhoilla hoór, tuáñrattú, tuáñra ekkán niyan cis ehsas gorí no farór né? Dhaka cóoror mazé Bangladecór zedún manúic, zedún alem ókkol, onora deikkó dibo. Rohingya Thaimodor bo ARSA r bo cómugri Ataullah sáfor fotó loiyóre holla baijjat de, hotto boro boro alem ókkol. Mizanur Rahman Azhari, Ahmadullah, Maulana Ahmadullah sáb, héndilla aró beci ijtima íbar mazé. Keén hoódde? Rohingya Thaimodor bo cóu Ataullah sáfor fotó loiyóre círa baijjat de. Tuáñra dekór, hoi masór dóil ikká ikká loredde. Banai ki hoódde? Ataullah sáfore eri di félo. Ibá Bangladecór 13 uliya, Arkan hoóde yián Bangladecór geruwar bútore, cis yián. Oddók eçé bútore ehón asé, Teknaf lóti eçé Satga foijjonto ín asé. Añárar uáno añárar. Añárar maincé musolman ókkole yián loggóiye na, añárar báiyain. 13 uliya, tuáñra eri di félo. Fotó baijja loi rot fotto. Tuáñrare hoddin age arekkán hotá hoilam. Añí Doctor Yunus sáb loi, Bangladecót zibá ehón wahid ezzon manúic, zibá asóli, híba loiyóre hotá hoiyé en hoilam. Tuáñra biccác no goríba de nai hoi fari. Toh, zará biccác gorér, ítaralla hoiddíriya. Toh, biccác no goríleyo, añáttu honó forók no foré. Kiyólla añí tuáñra fúno no fúno, hono fúnor, hono no fúnor, Allah ino hoi no fari, Allar waste hoir. Kiyá? Banawoti hotár mazé golot sóiyi beggún táibo. Illa Kuranor hotár mazé, hádisor hotár mazé sóiyi, mataye sóiyi foribó, hotá sóiyi hoó foribó de. Eçé banawot hotár mazé golot sóiyi táibo hámaka. Hé? Añí hono ó silsilattú aiccí de no. Añí eçé hodún akéri 1400 bosór baade, 1500 bosóror mazé añí uggúa foida óiyi dé, Allah foida goijjé dé. Tuáñrar hotá hodún hoilam, tuáñrattí Goucó Ataullah sábore sómolibálla bóliyoré zaga nái. Kemot eri dile Hácimor dóil ducmon ókkole mari félaibo, añára bicí kosúrit fori zaiyum boi, tuáñrare hoilam. Yían añáre hoiyé en hoilam. Baásurot hoiléyo houk, nohoiléyo nohouk. Hotá yían, añí hoiyí dé yían, goto hailla, goto fóoru, duwá manúic ziyara giyé. Ene to manúic ókkol buzurgó sábolla dol óibolla, fit dóribolla bout manúic zar. Zaat asé. Toi zailé hás duwá manúic giyé. Híbar loon no fai. Kintu bicí ebadotgar manúic, macállah. Híbar loon no fai, ere de asé, híbar ukilor loi hotá hoiyé, ukil sáb, ibá hoçé, hoóde ibá ebadot gorér. Toi ki hoiyé, añáráre kissú hotá, kissú hotábattára buzáiba né hoiyé. Toi añí ziín hoilam, hotá iín hoódde fúni saiyó. Kintu añára lof faiyé de óibo. Hoçé gel goi. Añí ziín hoilam, hotá iín hoór. Toi añí ze cúruttu lóti tuáñráre hoilam hotá iín, hotá iín kiyólla hoiyí dé, endilla hoiyé dé yían tuáñra ya biccác goródde yá. Fúniyoré tuáñra ya biccác goródde. Hoçé gel goi. Abar kilip diyan. Bar surot tuáñra dase giya diyan lof faiyé de óibo. Ukil ókkol loi hotá hoiyé dé iín. Gaziya, gun mojur hálot giyé goi. Abar gali. Añí ekkana gorí gono gono gorí dilé, mani giya goillé tuáñra fúni saiyó gom gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. হ্যাঁ, আমার রোহিঙ্গা ভাইয়েরা, তোমাদেরকে আমি হাফেজ আতাউল্লাহ আবু আম্মার জুনুনি সম্পর্কে কিছু তথ্য দিচ্ছি। সেটা হলো যে গত বুধবার দিন কক্সবাজার থেকে আমাদের নারায়ণগঞ্জে হাফেজ আতাউল্লাহকে নিয়ে আসে। তো যেই ম্যাজিস্ট্রেটের আন্ডারে আছে, উনি হলেন এই লোকাল ম্যাজিস্ট্রেট, ওনার জামিন দেওয়ার কোনো ক্ষমতা নাই। তো আমরা সুপ্রিম কোর্টের যে বিচারপতি আছে, সর্বোচ্চ আদালত, সর্বোচ্চ ব্যক্তিত্ব এবং সর্বোচ্চ যিনি এই জামিন দেওয়ার ক্ষমতা রাখে, তিনার কাছে আমরা গিয়েছিলাম গত শুক্রবার দিন সকালে গিয়েছি। তো উনি আমাদেরকে বলছে যে, "আমার তো সময় নেই, আপনারা জুমার নামাজ মসজিদে পড়েন, আমি আপনাদের সাথে কথা বলবো।" তো জুমার নামাজের পরে আমরা একটা জমাত, সেখানে ওনার সাথে কথা বলি। কথা বলার পরে উনি বলে যে ওনাকে Jumar nomazor fore itará de manúic giyé, ek jomaat giyé hoódde. Ajib karbar. Ki hoitó giyé de yían fúno na, ek jomaat giyé ubáye hoór, ukile ki hoóbo de yían, ubálla dol óibolla ek jomaat giyé de, mani ek jomaat mani komse kom dui cót 10, 20 zon, 30 zon, 50 zon ó óit fare. Giyé de nái, leça buzá manúic no. জামিন দেওয়া যাবে না এই জন্য যে পুলিশের রিমান্ডে যে তথ্য নেওয়ার কথা ছিল, সেই তথ্য পুরোপুরি আসে নাই এবং পুলিশ যে তথ্য দিয়েছে, এই তথ্যের আলোকে এটাও লেখা হয়েছে যে আবু আম্মার জুনুনিকে এখন জামিন দেওয়া যাবে না এই জন্য যে বিচার বিধি এখনো শেষ হয় নাই। বিচার বিধি শেষ না হওয়ার কারণে যদি ওনাকে জামিন দেওয়া হয়, তাহলে ওনার জানের নিরাপত্তা, ওনার সিকিউরিটি কেউ নিতে পারবে না। যদি ওনাকে ক্যাম্পে পাঠানো হয়, তো ওনার কওমের লোকেরা ওনাকে মেরে ফেলবে। তো Keén? Tuáñra hoilá né? Mani, íbare kissú fulicor jañs mañs goríbolla kissú ham horos aró baki asé. Ar zibar andare asé íba, híba yó uggúa local magistrate íba, íba mani uggúa eri di fare de, zamin di fare de, héttor zimmadari híbar átot nái. Toi yían loi no fare, bar de yó, híbare zodi eri di fela, zodi eri di fela, íbar zanor nirafotta nái, security nái. Kemot zodi honikiye mari fele, নেই। বিচার বিধি শেষ না হওয়ার কারণে যদি ওনাকে জামিন দেওয়া হয়, তাহলে ওনার জানের নিরাপত্তা, ওনার সিকিউরিটি কেউ নিতে পারবে না। যদি ওনাকে ক্যাম্পে পাঠানো হয়, তো ওনার কওমের লোকেরা ওনাকে মেরে ফেলবে। Kene? তো অতএব কারণে তখন বাংলাদেশের দুর্নাম হবে। Kene? Mani kemor maincé íbare mari felaibo. Ducmon uggúa duwa asé de, íbare mari felaile Bangladecor bonnam ói zaibo dhoóñr. Zainne ítara ín, añí odinor Doctor Yunus sábor loi hotá hoilam de, íbat hoilam añí. ওনার বিচার কার্য শেষ হওয়ার পরে উনি যদি নির্দোষ হয়, তাইলে ওনাকে ওনার নিরাপত্তা যেখানে আছে সেখানে পৌঁছাই দিবে। যদি উনি যেতে চায় আরকানে, তাহলে আরকানে পৌঁছানোর ব্যবস্থা করবে, যাতে উনি পথে ঘাটে বা কোনো অনিরাপত্তার কারণে সে যাতে মারা না যায়, সেজন্য ওনাকে এখন জামিন দেওয়া যাবে না। Ikena? Iín tuáñrare advance hotá, ita aijja hoódde hotá iín. Toi aññí aró 3 din age keéngorí hóbor faiyí? Ekká hotá naiya, ite iín aijja hoódde. 3 din age hóbor faiyí, eén hoódde óile, ibá toile ya óile ótfo na. Aññí leça manúic ekká ba, boli maincór loi dol óiye eén hoilé maincé biccác hom goittó saá de eri. Toi ibá ye ya 3 din fore hoódde, ibá 3 din fore hóbor faiyé, tuáñra ya iín Bangla hotá ma fúinno de. Toi hoitó saidde ki, Arkanor zobinor mazé zodi híba za, tóile híbare héçe loi zai eri dibo nirafottar sáñte. Hé? Casbas iín céc ói gilé goi, tóile híbare Bangladecór bonnai no fán goríyore. Héçe bútore eri dibolla bóliyore Dhaka cóorot, rajdánor mazé híbar fotó loiyore matá baijjat de, holla baijjat de. Goi hísab goró. Tará hoódde ki 13 uliya dec. Tóile ehón hámaka ibáre súrai dile añárálla faida óibo, Bangladecólla faida óibo. Accá, yar baade zaiyóre aró Arkanor zobin híyanolla bóliyore bema mozbut hóbor. Soya. Cúor zalot foille gúgguwa. Keén hoó de? Gúgguwa. Toh, órin foille kiya? Órin foille hañde. Yíanottú ekkán mesal. Cúor zalot foille gúgguwa de, órin zalot foille hañde de. Aññí golot goillám no honó, zalot ká foijjí báfi saá duwa. Cúor zalot foille gúgguwa de, íte cúor. Yá yó kissú maincé zodi ebbere bec maincé udda, mone hoilé duizon ók. Tuñí zettór mazé zalot foijjó, Hawaiye uggúa bóle zalot foijjé, toi da asé, hoitoró uggúa zalot foijjé. Hoitoró hañder, Hawaiyo hañder. Yián no fúno, hoitoró hañder, Hawaiyo hañder. Hañder de kiyólla, u giyólla. Haware hoódde hoitoré, tui kiyá hañdor, aññí ena hálal, tui de háram, hoódde no, yián moloir zal. Honó surot no honó surot gorí, cér neelai hoódde zore hábala iba, iín moloi. Hotá buzón né? Te yá yó zettór mazé kiyé hañder, suri zaibo óilla. Ene, ar kiyé hañder, bazi zaibo óilla. Mogor hone hon hañda hañder, hon hon zalot baijjé, aijjó hoi no fare. Lekin añára hoi fari, alhamdulillah. Zettór, ere to hono, ya zomana obo furai giyé de no ni? Ya ikká hoile arekká hoibo abbar. To etolla ehón to hín nai, sóppano no soler. Ei baki duniyar abo, duniyar solasol, duniyai hoikká zar, e antase uggúa bañça onne zuaror maziye faní saile hoi fare. E fanir maze mas, hon mas táibo de. Kiyá? Ibattú ekkán tojuruba óduwa. Hañsa hoikká, mas hoikká, híni tara otfa. Tatolla mui roitta mui 10-15 bosór, 20 bosóror experience ibar maze mui otfo modde, tatolla ín tuáñrare zana modde, añárar ekkán dóñr kúcil hóbor aiyér, kúcir hóbor. Hé, añárar ekkán kúcir mongol hóbor aiyér, añárar monti, añárar Arkanor zobinor maze, tuáñra kissúdin aró entezar goró. Endilla no, añárar zom bañdí huni ki no aiyé, hoyat mot bekkúnotte aibó. Lekin nizor uore nize bórusa goró. Nizor uore nize bórusa goró. Tuáñre foóñsai de eddur foóñsa, noóile hóbor huni tuáñtte faida no óibo. Nizor uore nize bórusa goró. Soya. Kéti hola goijjó de manúic óile, taiyong gas uá gorí uçíyore neçi zagói. Keén? Taiyong gas uá gorí uçí neçi zagói. Yá gasottú mone hoódde gula bec gorí, dhoóñr gorí, sang goríyore gula dóriyoré dibolla. Moris gas ká, eén siyong gorí uçíyore dor ói zagói. Uore hoddúr uçíyore zammikká ó. Ísa gara gorí. Yá zodi tuáñra, tuáñrar uore tuáñra zodi mozbut gorí no tíyo de óile, tuáñra aijjó udda zodi, da asé ar zonor uore zodi, elaiyore boi roiyó de óile, bal. Imanor uore udda muckil asé. Endilla no táito hoiyé de Allaye. Tuáñre tuñí muhábbot goró, tuáñre tuñí cokto buli buzó. Kiyá? Tuñí loi sirif Allah loi tuáñr kolob loiyóre sistem de. Tuñí zibá Allaré mator, Subhánallah hoór, Allahu Akbar en hoór. Sirif tuñí loi Allah loiyóre connection de. Táile tuñí Allah loi direct mati faró de re, tuñí kiyólla ar zonor loi usila loita? Abu Ammar sáb zeçé asé, dua goró íballa, kucíc goró. Mogor tuáñr focus Arkanor zobinor mazé sosok sosok gorá foribó, tuáñrar fuain sáindottí lora foribó, tuáñrar fuain sáindottí horkot goríbo, tuáñrar fuain sáindottí Arkanor zobin iyanore thani aníbo. Háilla thaiyong gas neçi zaibói, ducmon ziín asé iín boiçók ot aái zaibói, ó, itará de kiccú ham goijjé, ya keén goittám. Toi maf saibólla zaga no faibó. Lekin ham dahá foribó, maf saibólla zaga no faibó. Ziíne niki munafek hoór, ziíne niki efek hoór, baáre efek, bútore efek hoór, biíne oto dóilla. Hána summana bori zaibói. Summana bori zaibói. Allah bekkúnore gom rakók, Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.